czas na coś choracjańskiego, co stosunkowo rzadko udaje się śpiewać, ponieważ piosenka, no jak na współczesne i dawne piosenki, nie jest może długa, jest monotonna. Może jak na współczesne piosenki nie jest monotonna, ale przede wszystkim jest kropka w kropkę wzięta z Horacego lat temu 35 chyba albo i więcej, w atmosferze komuny, już takiej trochę przygasającej, kiedy z jednej strony fascynowały mnie bloki, no nie mieszkałem na blokowiskach, dlatego mnie fascynowały. Pewnie byłoby odwrotnie, gdybym mieszkał na nich, to może niekoniecznie bym się fascynował, ale rzeczywiście one fascynowały swoją potęgą, rozmachem i zaraz za tymi blokami, kiedy się wyjechało za Poznań, bo to jest przede wszystkim Poznań, moje miasto, bloki, nagle pola, no i dojeżdżamy do Kurnika, do domu mojego dziadka, gdzie Horacy stał na półce, w tłumaczeniu i w oryginale. No i usiłowałem czytać bardzo nieporadnie tego Horacego, nie do końca go rozumiałem, ale bardzo fascynował. W pewnym momencie postanowiłem sobie napisać wersję współczesną, w gruncie rzeczy staropolską, ale taką, która w realiach tak naprawdę osadzona była lat 80. Choć każdy poeta staropolski liczący się swoją wersję tego właśnie utworu, tej epody Horacego miał. Beatus i Wilhelm. Szczęśliwy, który z dala od gwaru miasta, od gwaru spraw orze swój zagon ojczysty. Błogosławiony, co za miastem, jak ludzie sprzed światowej wojny orze zagony swoje własne i o swój spokój jest spokojny. Nie pragnie wiele hasować, tłuc się po biurach i bankietach, żeby się potem procesować i płaszczyć się po komitetach. On raczej gdzieś na działce woli podziwiać swej kapusty główki, jedząc gruszki śród topoli, liczyć schodzące z pola krówki, agresty szczepić drzewka, powideł mieć piwnicę pełną, siebie i krzewy uszlachetniać i własną szydełkować wełną. A kiedy jesień zaczerwieni, liście słomiane, a kiedy jesień zaczerwieni liście słomianą chyląc głowę, pobłogosławi on jesieni za ciężkie krzewy porzeczkowe i zechce podziękować Bogu, który kieruje całym rokiem na własnym potem spocząć progu albo zasiadać pod obłokiem. Tam, gdzie jezioro, albo strumyk i pies przy panu, i gołębie, i kiedy trawa, woda szumi, zasypiać gdzieś pod wielkim dębem, a potem, kiedy zima ściśnie i gęste śniegi, grat i lody, on z konfitury bierze wiśnie, a ryby na przeręblach łowi, zające łapie. Wilki pędzi łabędziom zziębłym i gołębiom ryżu na kartki nie oszczędzi, kiedy się w mrusu okna kłębią. Tam wolna miłość nieznajoma i Bogu każdy się poleci, żeby dziewczyna przyszła, żona z nim razem wychowała dzieci. Skrzętna i gospodarna w biedzie, nawet już stara, będzie młoda, żeby gdy z pola mąż przyjedzie, napalić w piecu i dać obiad. O świcie wstaje dzielna krewka, niewiele kupi stół, zastawi na stole serek i rzodkiewka. Śniadanie nasze błogosławi. Nie będą kłótnie ani nerwy, gdy wokół tak spokojne niwy. Na cóż zachodnie nam konserwy przysłane tu przez świat burzliwy? I na co dary zagraniczne we foliach i ozdobnych puszkach? Wysmakowane, bardzo śliczne, najlepsza nasza jest pietruszka. I własne ususzone ziółka, i winogrona wokół chaty, lepsze w chorobie niż bibułka, a Panu Bogu świeże kwiaty. A przy tak
zastawionym stole, jakże przez okno spojrzeć, miło patrzeć na wracających z pola, kiedy się orać zakończyło. A stoł ciesząc się darami, sam anioł stróż zasiądzie z nami. Takie miał pewien mieszczuch zdanie, chcąc życie spędzić przy naturze, lecz zliczył zysk i utrzymanie i został urzędnikiem w biurze.